Ang khlum kabau khe ye, kator khe ye, ma saing ja ou. Ami ma saingmo tma mi, aini bsayouh Herenboti, ba suhu rukdi sukdi khe klái tongmo ni bo panda wo thoi bo lai tham bo le tong tongmo no, ang asuh khlum kabau khe saing ja ba brao no rangkho dei poicha dei saijo kari bo panda wo saing ja ou. Abo ang saingmo dei brao ri nai hing ye joto no asa khe ou. Asa khemo manoi le ang le tini asuh ri di hing le ang le saja mai ya. Je brao maya doya, brao khatusung nuhmo, bo panda wo bebosta obosta brao brekhe ja nai ha chung no. Abo hing se khlum kabau khe ye ang ma saing ja mi kau se. Nrao le tini ro wo ma kthumlaimo le chung social media rao no majama ni karon no so khe ma kthumlai mi kau. Abo ni karon khe aini bihih rugi ong ja ye, doctor jasa tei no bo halai la ja mai ya. Khe ong bo ye rang kroi ri kroi bo ye, nrao no ring sa ye ma khe ma khe jam chung ha ne. Hing khe nrao le mtui para ni phi khe? Chung khe Subol para ni. Nrao le skang pho rao le hospital rao le tinangmo de tongphi? Hospital tuinangmo Mokondo tuinang ja ha, Mokondo tuinang no aro ni refer ri ja ha. Dharmanagar wo refer ri phi aro thanngphi ja ye, Dharmanagar ni refer ri phi ha. Khe GB pho no aro Dharmanagar refer ja khe GB thannglai ja ha. GB thannglai ja phuh khe rangkho poicha kroi ang, yakpha wo rang kroi, yakpha ri kroi ba. Abo ong bo ye aro pherao ye tui no ma phai ja taoh khe nouh wo ma tui ja ha bera no. Aini mung khebu Kobiram Reang, para khebu Subol para, Gausabha khebu Kalapani ADC village ni ong ye, tini yo bo social media wo ma samo khe, aini aibi ni panda wo, aini aibi khebu rugi klái ye ong tong mi, chung hospital wo tuina ha, poila khe Mokondo thannglai ha, Mokondo pho thanng ha, khe Dharmanagar pho thanng ha, khe Dharmanagar ni refer yag ha mai ya hing ye, GB thanng di hing ye operation khe di hing yag ha, GB pho thannglai ja ha, khe GB thanngmo no, GB pho thanng ye souhphailai ha, hamya, khe taoh wo rugi klái ye no laitao ye zaga no lori mai ya khe naisalai no ma tong ou. Khe tre hospital kaham rao tuinang chuja ou. Rangkhau poicha yag wo kroi ni karon bo tuinang mai ya, bkha tong pho, uaingsouhma tong pho, khuingsouhma kroi hing sa dei khe onglai ma tong ou taoh wo khe ongbo ye. Bo social media bo je ang bahcha ye sa dei, joto ni sahka wo, bai bini no hamri tuisa nang panda wo nangkhruh nai hing ye joto no asa khe ou. Aini kau boro no pairi ha, joto no hambai. Aini mung khe Molendro, khe para khebu Subol para. Tini yo chung boro wo brouh bthai khe kthumlai ye, joto purthimbi ni brouh bai nuhma khe ma kthumlaimo ni karon khe, aini mbi Herenboti rugi klái ye tongjamo ni karon wo joto no nuhma khe ye ma kthumlai jam sei. Chung simo ni jora wo bung no Makundo tuina di hing yag ja ha, Makundo tuina ha. Arphuh mai ya refer yag phi ja ha. Dharmanagar wo tuinang phi ja ha. Dharmanagar tuinang phi ja ha ye, aro sanoi satham pore khe refer yag phi ja ha mai ya ni. Agartala GB yo tuinang di hing ye. Agartala GB yo tuinang phuh khe, aro wo hapta ksungha le nai yag ja ha. Hapta ksungha naipai ni pore khe chung chini thing yo yakpha wo rang kroi ni kaham khe bung no susto khe khesouh tui mai ya. Are khe ong mi bo panda wo chung joto ni sahka wo chung saijo ma saing ja ou, nangkhruh man bo panda wo joto no asa khe ma khe ja ou. Doctor kaham wo being bai tuinang di hingmo, yakpha rang kroi bo karon wo chung tuinang mai ya. Are khe ong tong ja mi, joto ni sahka wo hambai khe ye asa ye ma tong ja ou, aini kau le ro no pai ha.